Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Hinyau Turep Sports and Cultural Club Maulai Phut Muri kan pelong ia ka Fourth Maulai Open Arm Wrestling Championship 2022 Men's Women. Ha ka laiterik unopra Arjar Puar ha Polytechnic Auditorium Hall kabadan ha Maulai Kenton Masar Shillong nadu ka por khatway BJM step. U President Jongka Club u Parvez Royling do anongrang ha kejeng keren bat kilat patai kubor ulai itu pakan donru ka Open Challenge jong gishenrang bat kiken thai ha ka baki nong job kinyo khuri ya ka khusnam da ka song pisah man kasnem si pelong ni ka enter mulai dari klub ini. Di this time part hadir ke pandemic ba Arsenal in pelong da ka mulai open. Kemudian ni khot subhai di district di jela di klub di gym na borok sadong juga jela Meghalaya. Dia berwan participate dah ni. Ba entry su misi tang asfalt ka. Kebanong hakalai tarik jom di bulan Desember Arjar Puar hapo Shillong Polytechnic Auditorium Hall hapo mulai kita masa. Di nak kalian klub jongi ini khot subhaya borok kena milik kaya musik bila nak ke jela jong Meghalaya. Kinwan ban mission mata kanida open to all ka jog bang klub ini penya. Hakaba kandon ki medals but ikinong job ni ada cash prize. Ke Tikuntahi ni khot subhaya borok khat kiba la ban yo small gi mon ngi namar ni klub ni kamri ka bala he di dangret tinginang sedang mat he pun khaw ta tingin na mana la masuk klub ni khantan la masuk Arsenal mulai berboy mila ron dia kali ka tournament kali ka sepawang kecil ke besar deh kipas yes kipas laju pelong iki tournament penkong ba kembalai tengi iba ka kat banang ya ki si ki po ba kisnem ni ikna kinang ya ki ba kinang stna dia kan ka sports tedi nama kata kadaw ni iba imat lese kanang idon khamba shishu ya ka bang ni ba in pen kham gran ya kan tournament tedi nama kata kadaw kumbu julong itu ki snem ki ba ada ni shilong no open mulai kelum tangka tu kan ni bukan simenta na khap so ben tende hakani ka sien ka ba mentap de ka foot Arm Wrestling Championship 2022 kalau ya kabang ni ong bang ni khat bari wir na baro hi ka bari na ka state jong ka Meghalaya laki long na Garhwils ne Giants ne West Kasial Boy nano kam don dia ka no ben ti kata hi ka bang ni kwa kan kham long grang kham pu phi no ma bun ki khna ki bodan sap hakani ka tournament ka ba kum ka Arm Wrestling kai khana bangila banginjai kentiu na kasnem shaks nem kem kaban soban tetang kita hi ba kadang kejing snow na kalian juga klub kejumi prize money te gimpala man rai kan nungin ai ni ngila decide ngin ai prize money te kan nungin ai kata tu sekali pena sponsorship ni yang lima te sabwe lang pet batai mata kani ko tournament di open to all handai ya first but second bajot akastit tournament mataus na marja ku a minum sya suban lihat Inai dah dikui juga kam kita piu. Kalau podium berthamai juga dapat mungkin. Di first second kita di national player tu, ingkat kita job lima ki. Ki Ahmad ni klub, tang first but second. Dia berokhat ki welcome. Category ini sedang itu 55 kg below, 60 kg below, 65 kg below, 70 kg below, 75 kg below, 80 kg below, 85 kg below, 90 kg below, but 90 plus. Kata transaction we can take it 50 kg below, 55 kg below, 60 kg below, 65 kg below, 70 kg below, 75 kg below, but 80 plus. Kita sedang 50, sedang 55. Kan bagi yang depends participant, ada kambun kawit, di kambun nate, di kambun nate. Tapi jika tu sama je, apa pelis kini ki, pada ka si bela kai lai cerik, intau dulu prabu je, dulu sepuluh stek. Ka game sedang dulu khat biji.